Minisita arikujunaanizibwa eby'amataka hamwe n'entunguuka z'endembo, Judith Nabakooba yaabanza omu ishaza rya Rwampara County ahi yaaheereza ebyapa 222 hamwe n'omuri Rwampara East ahi yaaheerezayo ebyapa 2539 kandi amataka aga n'agaabaire gari ag'obugabe bwa Nkore. Mbwenu abarikureba nibagamba aha bworo, bo baba nibasheka bari gye, bagira ngu imwe muri abasheekye nk'aba nkahi? Nk'aba buyanja. Ahabw'okuba bakatunga kare ebyapa byabo. Amakuru gaakyo, gavumenti ekakora research yaamanya ngu okugira ekyapa ni zimwe aha nshonga ezaakuyamba abantu kugira obugaiga. Turi hamwe? Kwonka ekyapa ekyo baaba bakikozeise gye. Minisita Judith Nabakooba naagira ngu nka gavumenti ekata omu mbaririra yaayo biriyoni bibiri ataano okugurira abatuura amataka agu baabaire nibatuuraho gatari gaabo kandi obwahati nibabanjibwa biriyoni 150 ahari bakama b'amataka aga. Ebyapa byammwe mubikuume. Ebyapa byammwe mubikuume, temulagaalaga byapa byammwe, photocopies kuzitambuza eno kuzitambuza eri, omuntu ayinza okukeera enkya newesanga nga ekyapa kyakikyusizza. Ku yaaba naahayo ebyapa ebi aha batuura ab'omu disiturikiti ya Rwampara, yaajumirira abarikutanyaguza amataka gaabo obwe barikugaheereza abaana. Ettaka bareme kuritematemamu naye basobole odikozesereza awamu nga famire, ng'ekika ne balikolera ne trust kubanga trust eri mu mateeka ate era ne trustees ziri managed mu ministry ya lands housing and urban development. Trust eyo ebakkiriza okukuumira awamu ettaka lyammwe ne mulikozesereza wamu ate teribeerako bizibu birituukako ne bwemuba mwagala okulitunda mulina okusooka mutuule mukkaanye. Abany'eishengyero okuruga omu disiturikiti ya Rwampara baasiima gavumenti okuhikiriza eki yaaraganiise. Nimbahabura nti bantu mwe, ekyapa eki eki waafuna kireebe oyereebe kandi omanye ngu kiine omugasho ahariiwe. Ekyapa eki waafuna otakaakitwara omu bantu baitu aba aba buriijo abu tumanyirire abakafuna. Mugyezeho mureke ngu mwakibiika gye, gavumenti ebareteire sente z'emiringo mingi. Eretsire sente omu myoga, yareeta sente omu parish development model, yagaruka yareeta sente ez'abahingi omu post bank z'okubaasa kwihayo aha 12% ekicweka kimwe omu buri kwezi. Ezo n'esente ezoorobi ez'okwihayo okakozesa omutindo gwawe okabaasa kugira eki wayongyera omu by'obuhingi bwawe n'oburiisa bwawe. Haza obutagira byapa kubaire nikureeta entongane nyingi aha omu bantu ahabw'okuba first of all nibiba kugira ngu omwanya ogwangye nigukoma aha migorora, omugorora nibabaasa kukufurura eshaaha yoona. Kwonka ku orikuba oine ekyapa kiine ezi barikweta coordinates kandi kiine obuhame omurandizi, omuntu n'obu akufurura wagyenda wamutabariza nibaija nibareeba ekiri amazima. Bamwe omu baatunga ebyapa nibagira ngu Kibaire kitanguhi okukorera emirimo y'entunguuka aha itaka eri bataine omu mateeka. Mbwenu eri izooba naahangura. Omu myaka ogwa 96 nkatandika ekyapa eki na bagyenzi bangye abandi barikutunga kwonka kyarema. Hati itwe nk'omuruka ogwa Nyaruhandagazi tushemereirwe munonga munonga nitusiima Purezidenti Museveni ahabw'okugura eitaka akagaruka akatuheereza ebyapa. Nabasiima munonga baana bangye okwija. Ndi Michael Tumwakiire na Aidan Bataringaya ahabwa TV West.